Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар, Башкортстан Юлдаш телеканалында барыгызды тура эфирда ихлас күңелдән сәламләйбез. Барлык иҗади төркем исеменнән мин Наил Юнусов һәммәгезгә кайнар сәламнәремне yetkерәм. Башкорт теленнән халыкара диктант язу бүген онлайн форматта үтә һәм быел барлыгы 100 меңдән артык кеше катнашырга теләк белдерде. Диктант 3 төркемдә үтә. Беренче төркем ул башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләргә. Икенче төркем башкорт телендә иркен аралашучылар һәм өченче төркем башкорт теленең төньяк көнбайыш диалектында язучылар. Бұл мөһим сарала Башкортстан Республикаһының гына түгел, сит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең дә катнашуы көтелә. Башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр өчен диктант текстын билдәле эстрада йондыды, рок башкаручысы, бүреләр төркеменең солисты Илшат Абдуллин укый. Илшат, хәерле көн. Хәерле көн. Шулай ук безнең студиябызда кунакта Башкортстан Республикаһының граждандар җәмгыятенә булышлык итү фондының генераль директоры Люция Кахим кызы Юлаева. Хәерле көн, Люция. Шулай ук танылган блогер Расул Шариповты сәламләйбез. Расул, хәерле көн. Шулай ук күрше төбәкләрдән Skype ашала диктант язалар безнең менән. Ихлас күңелдән без Силәбе өлкәһен сәламләйбез. Силәбе өлкәһеннән бер төркем диктант язучылары Альбина Юсуп кызы Кираева җитәкчелегендә, уларда әле экранда күрәһегез. Шулай ук безнең менән Skype аша бәйләнештә Ырымбур өлкәһе, Үзбәкова София Хайбрахман кызын ихлас күңелдән сәламләйбез. Һәм Ханты-Мансы автономиялы округы Югранан Сырлыбаева Зөлфирә Тимербай кызы һезгә лә кайнар ялкынлы сәламнәребезне күндерәбез. Шулай ук безнең офлайн майдансыктар эшләй. Шуларның береһе ул Башкортстан мусулмандарының дини назаратындагы диктант язалар. Һез уларда даими рәвештә экранда күрә барыгыз һәм карарһыгыз. Хәзер инде беренче төркемдәге эшебезне башлайбыз һәм һүзне мин Илшат Абдуллинга тапшырам. Илшат, рәхмәт итегез. Хәерле көн тагыла берде. Дуслар, диктантты башлар алдынан мин бүтәгезгә лә диктант язу тәртибен исегезгә төшереп үтәем. Иң тәүдә тотыш текст укыла, адактан һөйләм укыла. Шуннан был һөйләмде без кисәкләп, матур итеп язабыз. Язып беткәндән һуң тагыла бер тапкыр һөйләмде тулыгынча баштан адагына тиклем укып сыгам. Диктантты язып беткәсендә тексты тагыла бер тапкыр тотыш укып сыгабыз һәм шул вакытта диктантты тикшерәбез. Әгәр дә бөтәһе әзер булса, башлайык. Әйдәгез, бөтә алган игътибар экранга, без башлайбыз. Шулай итеп, диктант исем тип атала. Иң тәүдә тексты укып сыгам. Балага исем хайлау, балага исем хайлау белү бер акыл, исемде аклай белү зур гамәл. Исем кешене матурламай, кеше исемде матурлай. Гүзәл тип кушыу менән исем ияһе гүзәл булып китһә икән, дөнья фақат гүзәлдәрдән торыр ине. Азаматтар бары азамат, салаваттар бары салават булһа, дөнья тик ир азаматтардан торыр ине. Салават та бит 200-300 ел элек бары гадәти, дини йөкмәткеле исем булган. Салават Юлаев кына ул исемгә батыр, шагыйр дигән тәрән мәгънә алган. Исем батырлык символына күтәрелгән. Батыр Шала Гали атлы ябай бер мулла булган. Акыл, батырлыгы өчен халык уны Батырша дип олылаган. Тукханбайда бер сак сабыйга Мифтахиддин дип исем кушкандар. Әмма хак худе гыйлемлеге, сәсәнлеге өчен халык уга Акмулла исемен биргән. Ата-әсә кушкан исем гаилә күрке, халык кушкан исем ил күрке ул. Хәзер башлайбыз.
Балага исем хайлай белү бер акыл, исемде аклай белү зур гамәл. Ядабыз. Балага исем хайлай белү. Исем хайлай белү. Бер акыл. Бер акыл. Исемде аклай белү. Аклай белү. Зур гамәл. Зур гамәл. Тикшерәбез. Балага исем хайлай белү бер акыл, исемде аклай белү зур гамәл. Килә һөйләм яңа юлдан. Тыңлайбыз. Исем кешене матурламай. Кеше исемде матурлай. Ядабыз. Исем кешене матурламай. Исем кешене матурламай. Кеше исемде матурлай. Кеше исемде матурлай. Тикшерәбез. Исем кешене матурламай. Кеше исемде матурлай. Артабан. Тыңлайбыз. Гүзәл тип кушыу менән исем ияһе гүзәл булып китһә икән, дөнья фақат гүзәлдәрдән торыр ине. Ядабыз. Гүзәл тип кушыу менән исем ияһе гүзәл булып китһә икән, дөнья фақат гүзәлдәрдән торыр ине. Гүзәлдәрдән торыр ине. Тикшерәбез. Гүзәл тип кушыу менән исем ияһе гүзәл булып китһә икән, дөнья фақат гүзәлдәрдән торыр ине. Килә һөйләм. Тыңлайбыз. Азаматтар бары азамат, салаваттар бары салават булһа, дөнья тик ир азаматтардан торыр ине. Ядабыз. Азаматтар бары азамат, азаматтар бары азамат,
Салаваттар бары. Салаваттар бары. Салават булха. Салават булха. Дөнья тик. Дөнья тик. Ир азаматтардан. Ир азаматтардан. Торор ине. Торор ине. Хәзер тикшерәбез. Азаматтар бары. Азамат. Салаваттар бары салават булха. Дөнья тик ир азаматтардан торор ине. Килә һөйләм яңы юлдан. Салаватта бит 200 ел элек бар гадәти дини йөкмәткеле исем булган. Салават Юлаев кына ул исемгә батыр, шагир дигән тәрән мәгънә алган. Ядабыз. Салаватта бит 200 ел элек бар гадәти дини йөкмәткеле исем булган. Йөкмәткеле исем булган. Салават Юлаев кына ул исемгә батыр шагир дигән тәрән мәгънә алган. Тикшерәбез. Салаватта бит 200 ел элек бары гадәти дини йөкмәткеле исем булган. Салават Юлаев кына ул исемгә батыр, шагир дигән тәрән мәгънә алган. Артабан тыңлайбыз. Исем батырлык символына күтәрелгән. Ядабыз. Исем батырлык символына күтәрелгән. Тикшерәбез. Исем батырлык символына күтәрелгән.
Килә һөйләм яңы юлдан. Тыңлайбыз. Батыршала Гали атлы ябай бер мулла булган. Акыл батырлыгы өсөн халык уны Батырша дип олылаган. Ядабыз. Батыршала Гали атлы ябай бер мулла булган. Акыл батырлыгы өсөн халык уны Батырша дип олылаган. Тикшерәбез. Батыршала Гали атлы ябай бер мулла булган. Акыл батырлыгы өсөн халык уны Батырша дип олылаган. Артабанғы һөйләм тагыла яңы юлдан. Тыңлайбыз. Тукханбайда бер сак сабыйга Мифтахиддин дип исем кушкандар. Әмма хак худе, гыйлемлеге, сәсәнлеге өсөн халык уга Акмулла исемен биргән. Ядабыз. Тукханбайда бер сак сабыйга Мифтахиддин дип исем кушкандар. Әмма хак худе гыйлемлеге сәсәнлеге өсөн халык уга Акмулла исемен биргән. Акмулла исемен биргән. Тикшерәбез. Тукханбайда бер сак сабыйга Мифтахиддин дип исем кушкандар.
Әмма хак хүзе, гыйлемлеге, сәсәнлеге өсөн халык уға Акмулла исемен биргән. Һуңгы һөйләм яңы елдан. Тыңлайбыз иң башта. Ата-әсә кушкан исем гаилә күрке. Халык кушкан исем ил күрке ул. Ядабыз. Ата-әсә кушкан исем ата-әсә кушкан исем гаилә күрке. Гаилә күрке. Халык кушкан исем халык кушкан исем ил күрке ул. Ил күрке ул. Тикшерәбез. Ата-әсә кушкан исем гаилә күрке. Халык кушкан исем ил күрке ул. Хәзер диктантты тотыш тагыла бер тапкыр укыйбыз һәм дә кемдер язган тикшерәбез. Исем. Балага исем хайлай белү бер акыл, исемде аклай белү зур гамәл. Исем кешене матурламай, кеше исемде матурлай. Гүзәл тип кушыу менән исем ияһе гүзәл булып китһә икән, дөнья фақат гүзәлдәрдән торыр ине. Азаматтар бары азамат, салаваттар бары салават булһа, дөнья тик ир азаматтардан торыр ине. Салаватта бит 200-300 ел элек бары гадәти, дини йөкмәткеле исем булган. Салават Юлаев кына ул исемгә батыр, шагир дигән тәрән мәгънә алган. Исем батырлык символына күтәрелгән. Батыршала Гали атлы ябай бер мулла булган. Акыл, батырлыгы өсөн халык уны Батырша дип олылаган. Тукханбайда бер сак сабыйга Мифтахиддин дип исем кушкандар. Әмма хак хузе, гыйлемлеге, сәсәнлеге өсөн халык уны Акмулла исемен биргән. Халык уга Акмулла исемен биргән. Ата-әсә кушкан исем гаилә күрке, халык кушкан исем ил күрке ул. Тамам. Шулай дип, хөрмәтле телевизор караучылар, БСТ телеканалында башкорт теленән халык ара диктанттың шаһитлыгы был сынапта тарихи вакыйга без туры эфирда эшләйбез. Әлеге мәлдә танылган йырсы популяр рок башкарусы Бүрләр төркеме солисты Илшат Абдуллин безгә башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр өчен диктантты укыны. Илшат, беренчедән сезгә зур итеп рәхмәт. Икенчедән, ниндирәк үзегезнең шәхсән тәэсиратларыгыз, кәефтәрегез еткерергә теләгән мәгълүматты тулы кимәлдә бөтә республика еткерә алдыгызмы? Зур рәхмәт, әлбәттә, сакырганыгыз өчен. Минем уемса был бик кызыклы эксперимент минем өчен. Чөнки мин диктантты мәктәптән алып башкорт телендә язган юк иде. Хәзер гомумән укып утырам. Шуны тәҗрибә бармы? Диктор рәвешендә уку.
Диктор ушында тәҗрибә юк әлбәттә, ләкин минем менән безнең быдылагы профессордар, башкорт телен факультетының профессордары минем эшләнеләр, миңа укырга өйрәттеләр, белмәйм. Ничек килеп сыккан, ул уже баһа миңа титан язусы кешеләр бирә инде. Әле менә мин икенче ел рәттән ошо урында ултырып дигәндә диктантны бергә тыңлайбыз, алып барабыз, язабыз һәм башлангыч төркем өчен әле һез минеңсә яхшы тиҙлектә укыныгыз. Кабуламаска тырыштым әлбәттә. Өлгерә алмайбыз дигәнрәк борсулар булманы. Шулай сезгә зур итеп рәхмәт. Шулай хөрмәтле телевизор караучылар, бүген безнең менән студиябызда шулай диктант язучылар, ул да булһа Башкортстан Республикаһының граждандар җәмгыятенә булышлык итү фондының генераль директоры Люция Кахим кызы Юлаева булды. Сезгә Люция Кахим кызы зур итеп рәхмәт. Һәм танылган блогер Расул Шариповка ла зур итеп рәхмәт. Диктантларыгызды шулай тикшерүгә бирерһегез һәм үз баһагызды лайыклы рәвештә алырһығыз. Һеҙгә ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ һәм беҙ дә студиябыҙҙа сираттағы ҡунаҡтарыбыҙҙы ихлас күңелдән көтәбеҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. Беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ. Интернет селтәрендә, интернет мәғлүмәт телекоммуникация селтәре аша яҙған ҡатнашыусыларҙың эштәре bashdiktant.ru сайтында ҡабул ителә. Шулай яҙма-эштәрҙең фотоһын, йә булмаһа скан вариантын bashdiktant 2021 @mail.ru электрон почтаһына диктанттың шулай мобиль ҡушымтаһы аша быйылғы йылдың 26 апреленә төнгө сәғат 12-гә тиклем ебәрергә мөмкин. Рәхим итеп уларҙы еткерегеҙ. Шул ук ваҡытта 26 апрелдең төнгө сәғат 12-һенә тиклем bashdiktant.ru рәсми сайтында һәм дә оештырыусыларҙың социаль селтәрҙәге сәхифәләрендә эфирҙең ошо видео яҙмаһын ҡарап яҙырға мөмкин. Хәҙер инде беҙҙең менән әле скайп аша яҙыусылар булды. Ул да булһа Силәбе өлкәһе, беҙҙең бәйләнештә әйҙәгеҙ Силәбе өлкәһенә милләттәштәребеҙҙе ихлас күңелдән сәләмләйек. Альбина Йосоп ҡыҙы Кирәева етәкселегендәге бер төркөм милләттәштәребеҙ яҙҙылар. Силәбе, беҙҙе яҡшы ишетәһегеҙме? Хәйерле көн, хәйерле сәғәттә. Хәйерле көн, һәммәгеҙ яҡшы ишетәбеҙ. Айы, Альбина Йосоп ҡыҙы, һөйләгеҙ әле, ауыр булдым диктант яҙыуы. Минең өсөн ауыр булманы. Мин башҡорт мәктәбен бөтөргәнмен, үҙем Кырмыҫҡалы районынан. Мин Силәбе өлкәһендә башҡорт телен уҡытҡас. Әле һеҙҙең янығыҙҙа кемдәр ултыралар? Кемдәрҙе үҙегеҙҙең эргәгеҙгә саҡырҙығыҙ? Әле минең янда ултыралар минең төркөмдәштәрем. Беҙҙә өҫтәмә белем биреү системаһында мин уҡытыусы булып эшләйем башҡорт теленән. Минең взрослый итеп әйтәйем, өлкәндәр группаһы бар. Бына өлкәндәр группаһы, беҙҙең күбеһе хәрефтәрҙе белмәй ине, һөйләшә беләләр апаруҡ ҡына. Менә алар хәҙер диктант яҙа башланылар, Аллаға шөкөр. Бергә эшләйбеҙ. Афарин тип әйтәбеҙ. Хәҙер инде беҙ Ырымбур һәм дә Ханты-Манса автономия округына бәйләнешкә сығабыҙ. Зинһар өсөн телевизорығыҙҙың тауышын әле ябырға кәрәк буласаҡ. Һеҙ минең тауышымды тик скайп аша ғына ишетерегеҙ. Шулай уҡ Силәбеләргә ҙур итеп рәхмәт. Ырымбур өлкәһе беҙҙең бәйләнештә Үзбәкова Сафия Хәйбрахман ҡыҙы. Беҙ инде һеҙҙе шулай уҡ ихлас күңелдән тура эфирҙә БСТ телеканалында сәләмләйбеҙ. Ырымбурҙар, хәйерле сәғәттә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һөйләгеҙ әле, Сафия Хәйбрахман ҡыҙы, диктант һеҙҙең өсөн ауыр булдымы? Батройск ҡалаһы. Беҙҙең ҡала 100 меңгә яҡын халыҡ йәшәй. Юҡ, ауыр булманы. Еңел генә булды. Мин хатта аптырап та киттем. Әлхәмдүлилләһ, шөкөр, яҙып өлгөрҙөм.
Ярый, афарин. Хөрмәтле достар, кем әлеге мәлдә Skype менән тора бәйләнештә барыгыз да телевизорыгызның тавышын ябыгыз. Минең тавышымды әлеге мәлдә һез тик Skype аша гына ишетегез. Шул вакытта без һезне сифатлы рәвештә ишетә алабыз. Һәм хәтерегезгә төшерәбез, BST телеканалында тура эфирдә безне карайсыз. Шуңа тура эфир булгас, мондайрак техник сәбәпләр, ул гадәти күренеш, уга ләни аптырайһы түгел. Шулай безнең менән әле Себер тарафтары Ханты-Мансы автономиялы округынан Зөлфирә Тимербай кызы Сырлыбаева шулай безнең менән язды. Зөлфирә ханым, хәерле сәгатьтә һаумыһыз. Без һезне тура эфирдә ихлас сәламләйбез. Шурут калаһына. Һаумыһыз. Сырлыбаева Зөлфирә Тимербай кызы автономиянан рәисе ишетәгезме мине? Әйе, ишетәбез, һиләгез. Хәлдәрегез, кәйфтәрегез нисек? Себер тарафтарында безнең милләттәшләребез нисек яшәй? Кеше без йыелганбыз. Отдельно 25-нче мәктәптә Сырлык калаһында ярышалар шуннан икенче адресында Гөлсара Камиловна башкортстан барам. Урамында Дина Булякова белән Биксим главный специалист барганда бер шанлы бала йылган булганнарда шуннан турында әйткән килә. Мына сезгә шәмбе ул эш көне шуга кеше йылышырга булманы инде. Ул һәммәдән барчасы организация активистлар биләр укытсы булып эшләйләр. Вот вы все-таки эшләйләр. Шуга кеше булманы. Бурсаларга урын һезгә беренчедән зур итеп рәхмәт. Безнең бергә булганыгызга. Бурсаларга урын юк. Шулай ук ошо бүгенге безнең тапшырыбызның видео язмаһын карап та диктантты язарга мөмкин. Һәм 26 апрель төнге сәгать 12-гә тиклем уларны bashdiktant.ru сайтында җибәрә аласыз. Зур итеп рәхмәт. Шулай итеп безнең беренче төркемдәге диктантыбыз ошо урында тамам. Башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр өчен диктантты яздык. bashdiktant.ru сайтында җибәрергә онытмагыз. Шулай ук bashdiktant2021 @mail.ru электрон почтаһын ала. 26 апрель төнге сәгать 12-гә тиклем эшләрегезне җибәрегез. Хәзердә без дикторыбызга Илшат Абдуллинга зур итеп рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сираттагы кунагыбызны һүзне тапшырабыз. Ул да улга Эльвира Ринат кызы Айткулова. Рәхим итегез, әйдәгез без сезне урындарыгыз белән алышуыгызны һорайбыз. Барыгыз тура эфирдә башкарабыз. Әйдәгез, рәхим итегез. Эльвира Ринат кызы, хәерле көн, хәерле сәгатьтә. Хәерле көн, бөтен әллә телевизор караусылар, Наил бөтен хәерле көн. Әзерһегезме? Әлбиттә әзермен, әле тыңлап утырам безнең апайдарда икенче өлкәләрдән кем бик еңел дип һезгә тоелһа, хәзер яңадан язып караек. Катмарлык булыр хәзер текст. Чөнки әлеге мәлдә без башкорт телендә иркен аралашучылар өчен диктант тәкъдим итәбез. Эльвира Ринат кызы әле әзерләнә тора. Без дә студиябызның сираттагы кунаклары белән ихлас күңелдән таныштырабыз. Безнең белән тура эфир студиясында бергә Россия Федерация Дәүләт Думасы депутаты Зариф Закирулла Байгустаров яда. Зариф Закирович, һаумыһыз, хәерле сәгатьтә. Шулай ук Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры Шәһид Хамматовты ихлас белән сәламләйбез. Шәһид, хәерле сәгатьтә, һаумыһыз. Хәерле сәгатьтә. Язырга әзерһегезме? Әлбиттә. Шулай ук әлеге мәлдә Skype аша безне ошо өлештәге диктантты Силәбе өлкәһеннән Фәнит Карасурын язасак, Силәбе өлкәһендә без хәзер экранда күрербез. Ихлас сәламләйбез без һезне. Һәм Мәскәү калаһы безнең менән шулай ук тура бәйләнештә. Мәскәү илебезнең баш калаһынан Skype аша бәйләнештә Лейсан Яткар кызы Әхмәдуллинаны шулай ихлас күңелдән сәламләйбез. Без инде һезне күрүебезгә, ишетүебезгә шатбыз. Шулай ук безнең офлайн майдансыклар эшләй. Әлеге этапта Башкортстан Республикаһының Мәгарифте үстерү институты диктант язасак, уларны даими рәвештә диктант барышында экранда күрә барарһығыз. Эльвира Ринат кызы бит алган игътибар һезгә. Рәхим итегез.
Хәйрле көн, хөрмәтле милләттәшләр, бөтәгеҙҙе лә байрам менән ҡотлайым. Беҙгә йыл һайын ошо диктантты яҙыу байрамға әүерелде бит инде. Шуның өсөн ручкағыҙҙар, ҡағыҙҙар әҙерҙер тип ышанам. Тағы ла ҡағиҙәләрҙе яңыртып үтәм. Һәр бер диктант яҙған кеше күҙең уңда тоталыр мәктәп йылдарын һәм беренсе тапҡыр текст тотош уҡыла. Артабан һәр һөйләм тулыһынса уҡып бирермен. Шунан киҫәкләп беҙ яҙабыҙ ошо һөйләмде. Артабан һөйләм тағы ла баштан алып аҙағына тиклем уҡып сығам. Һәм иң аҙағында беҙ ҡабатлап тексты уҡып сығам һәм һеҙҙең тексты тикшерергә ваҡыт буласаҡ. Һеҙ әҙер булһағыҙ, хөрмәтле коллегалар, һеҙ әҙерме? Мин һеҙгә ҡарап беләм инде, тиҙлекте лә һеҙгә ҡарап беләм. Шуның өсөн, хөрмәтле милләттәштәр, башлайбыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа бөтәгеҙҙә лә бар. Үҙегеҙҙең псевдоним йәки ысын исемегеҙҙе яҙыуын һорайым. Бәлки кәрәк булһа, үҙегеҙҙең һөнәрегеҙҙе лә яҙып үтегеҙ. Беҙ аҙаҡ ойоштороусылар тикшергәндә үҙебеҙгә лә ниндәйҙер статистика барлыҡҡа китерер өсөн һөнәрегеҙ, фамилияғыҙ, исемегеҙ, ҡалағыҙҙы ла яҙырға мөмкинлек бар. Аноним рәүештә ҡатнашһағыҙ да була. Бөтә булған иғтибар экранға, беҙ башлайбыҙ. Текстың исеме «Моң кеүәте» тип аталам. Тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып, һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар ҙа бар. Улар күп түгел. Был исемлектә беҙ, башҡорттар да бар. Үзләү, ябай көйләүҙә нимәһе менән айырыла һуң? Ул тәбиғәт тыуҙырған тауыштарҙы ҡай-тауас ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Уның ғәжәбе йырсының тауышында ике, ҡайһы берҙә хатта 3 төрлө өндөң бер юлы яңғырап ишетелеүендә. Ҡурайға ҡушылып өзләү беҙҙең милли хазинабыҙ. Ул башҡа халыҡтарҙа осрамай. Был осраҡта төп тауыш урынына ҡурай яңғырай, ә эйәрсен өндө тамаҡ төбө сығара. Кешеләр борон өзләүҙең күңелде әмәлләү, тәнде дауалау һәләтенә иғтибар иткән. Дөрөҫөрәге, ул иң әүәл сихәтләндереү ысулы булараҡ барлыҡҡа килгән. Ғалимдар ҡатмарлы тикшеренеүҙәр үткәреп, өзләүҙең бик күп йән һәм тән ауырыуҙарына шифа булыуын иҫбат иткән. Халҡыбыҙ борон-борондан үҙен тәбиғәт менән бер бөтөн итеп тойоп йәшәгән. Шуға ла ер, һыу, һауа, ут тыуҙырған һәр өн, һәр ауаз уның күңелендә ҡайт ауаз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Башҡорт донъяны нисек бар, шулай ҡабул иткән, яратҡан. Уралынан да камилыраҡ, изге урын була алыуын күҙ алдына ла килтермәгән. Урал тауынан ҡырҡып алынған үләндән ҡойолған илаһи моң, тәбиғәттән отоп алған өндәрҙе ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу ҙа йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Улар мәңгелек. Тотош уҡып сыҡтык. Хәҙер диктанттың исемен яҙып тергеҙәйек. Моң кеүәте. Моң кеүәте. Беренсе һөйләмде тулыһынса уҡып сығам. Тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар ҙа бар. Башлайбыҙ. Тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып, тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып, йәнәш яңғыратып, һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, һайрай белгән ҡоштар кеүек, ҡоштар булған кеүек, һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып,
бер ыңғай кушар тауыш сығарып, моңлана білген халықтар да бар. Моңлана білген халықтар да бар. Хүйлем тамам, текшіріп сығайық. Тәбиғатта екі тауышты янәш яңғыратып хайрай білген құштар болған кеуік, бір ыңғай құшар тауыш сығарып моңлана білген халықтар да бар. Бик қысқа икенче һөйләм, улар күп түгел. Улар күп түгел. Улар күп түгел. Был исемлектә без башкортларда бар. Был исемлектә без башкортларда бар. Башкортларда бар. Текшеріп сығайық, бұл исемліктә біз башкортларда бар. Артабан яңы юлдан башлайбыз һөйләмде. Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Нимәһе менән айырыла һуң? Тикшерәбез. Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Ул тәбиғат тудырган тавыштарды кайтаваз ише кабатлап яңгырату гына түгел. Ул тәбиғат тудырган тавыштарды кайтаваз ише кабатлау, тавыштарды кайтаваз ише кабатлап яңгырату гына түгел. Кайтаваз ише кабатлап яңгырату гына түгел. Яңгырату гына түгел. Тикшереп үтәйек. Ул тәбиғат тудырган тавыштарды кайтаваз ише кабатлап яңгырату гына түгел. Уның гаҗәбе йырсының тавышында ике, кайһы бердә хатта өч төрле өндөң бер юлы яңгырап ишетелүендә. Уның гаҗәбе йырсының тавышында ике, кайһы бердә хатта өч төрле өндөң бер юлы яңгыраш ишетелүендә. Өч төрле өндөң бер юлы яңгырап ишетелүендә. Бер юлы яңгырап ишетелүендә. Уның гаҗәбе йырсының тавышында ике, кайһы бердә хатта өч төрле өндөң бер юлы яңгырап ишетелүендә. Яңы юлдан башлайбыз. 3-нче абзац. Курайга кушылып үзләү
Безнең милли хазинабыз ул башка халыктарда осрамый. Курайга кушылып өзләү. Безнең милли хазинабыз. Безнең милли хазинабыз. Ул башка халыктарда осрамый. Башка халыктарда осрамый. Курайга кушылып өзләү. Безнең милли хазинабыз. Ул башка халыктарда осрамый. Был осракта төп тавыш урынына курай яңгырай, әйерсән үнді тамак төбе сыгара. Был осракта төп тавыш урынына курай яңгырай. Курай яңгырай. Әйерсән үнді тамак төбе сыгара. Әйерсән үнді тамак төбе сыгара. Тикшереп карайык. Был осракта төп тавыш урынына курай яңгырай, әйерсән үнді тамак төбе сыгара. Ихтибар яңа юлдан башлана икенче һөйләм. Кешеләр бурын үзләүдән күңелде әмәлләү, тәнде дәвалау һәләтенә ихтибар иткән. Кешеләр бурын үзләүдән күңелде әмәлләү. Күңелде әмәлләү, тәнде дәвалау һәләтенә ихтибар иткән. Һәләтенә ихтибар иткән. Тикшерәбез. Яңа юлдан булды бұл һөйләм. Кешеләр бурын үзләүдән күңелде әмәлләү, тәнде дәвалау һәләтенә ихтибар иткән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Тикшерәбез. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдән бик күп ян һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдән бик күп ян һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән.
исбат иткән. Исбат иткән. Тикшерәбез. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп ян һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Артабан һуңгы абзац башлана яңы елдан. Халкыбыз бурын-бурындан үҙен табигать менән бер бүтән итеп тойып яшәгән. Халкыбыз бурын-бурындан үҙен табигать менән бер бүтән итеп тойып яшәгән. Халкыбыз бурын-бурындан үҙен табигать менән бер бүтән итеп тойып яшәгән. Шугала ер, һыу, һава, ут тыуҙырған һәр өн, һәр аваз уның күңелендә ҡайт аваз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Ҡатмарлы һөйләм. Шугала ер, һыу, һава, ут тыуҙырған һәр өн, һәр аваз уның күңелендә, ҡайт аваз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Рухын нығытҡан, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Башынан уҡыйым. Шуғала ер, һыу, һауа, ут тыуҙырған һәр өн, һәр аваз уның күңелендә ҡайт аваз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Башҡорт донъяны нисек бар, шулай ҡабул иткән, яратҡан. Уралынан да камиллыраҡ, изге урын була алыуын күҙ алдына ла килтермәгән. Башҡорт донъяны нисек бар, шулай ҡабул иткән, яратҡан. Уралынан да камиллыраҡ. Уралынан да камиллыраҡ изге урын була алыуын, күҙ алдына ла килтермәгән.
изге урын була алуын күз алдына ла килтермәгән. Күз алдына ла килтермәгән. Тикшерәбез. Башкорт дөньяны нисек бар, шулай кабул иткән, яраткан Уралынан да камиллырак, изге урын була алуын күз алдына ла килтермәгән. Урал тауынан кыркып алынган үләндән куелган илаһи моң, табигатьтән утып алган өндәрде кабатлап үзләү һәм башкорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халык йырҙары бар. Урал тауынан кыркып алынган, Урал тауынан кыркып алынган, кыркып алынган үләндән куелган, илаһи моң, үләндән куелган илаһи моң, табигатьтән утып алган өндәрде, кабатлап үзләү, һәм башкорттың күңел күгенән, һыҙылып төшкән халык йырҙары бар. Күңел күгенән, башкорттың күңел күгенән, әллә бик шәп укыйммы? Аҙағы саҡына шәберәк итеп бара. Мин ҡарайым, кем һуң яҙа, шуңа ҡарап беләм инде. Өлгөрәләр беҙҙең телевизор ҡараусылар. Ҡабатлап үзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Халыҡ йырҙары бар. Тикшереп ҡарайыҡ. Урал тауынан ҡырҡып алынған үләндән ҡойолған илаһи моң, табиғаттан отоп алған өндәрҙе ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу да йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Уларҙы ут та йота алмай. Ут та йота алмай. Һыу да йыуа алмай. Һыу да йыуа алмай. Ел дә иләй алмай. Ел дә иләй алмай. Иләй алмай. Уларҙы ут та йота алмай, һыу да йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Һуңғы һөйләм, улар мәңгелек. Улар мәңгелек. Бөтә тексты яҙып бөттөк. Хәҙер яңынан башлайыҡ. Мин яйлап уҡыйым. Һеҙ үҙегеҙ күҙәтеп сығыҙ. Артабан ваҡыт буласаҡ, тағыла үҙегеҙҙе тикшереп алырға. Беҙҙең бөгөн текстың исеме «Моң ҡеүәте». Тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып һайрай белгән ҡоштар булған кеүек,
Бер ыңғай кушар тавыш сыгарып моңлана белгән халыктар да бар. Улар күп түгел. Был исемлектә без, башкорттар да бар. Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Ул табигать тудырган тавыштарды кайтаваз ише кабатлап яңгырату гына түгел. Уның гаҗабы йырсының тавышында 2, кайһы бердә хатта 3 төрле өндең бер юлы яңгырап ишетелүендә. Курайга кушылып өзләү. Безнең милли хазинабыз, ул башка халыктарда осрамай. Был осракта төп тавыш урынына кура яңгырай, әйәрсән өндү тамак төбе сыгара. Кешеләр борын өзләүдән күңелде әмәлләү, тәнде давалау халәтенә игътибар иткән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдән бик күп йән һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Халкыбыз борын-борындан үҙен табигать менән бер бүтән итеп тоеп яшәгән. Шугала ер, һыу, һава, ут тудырган һәр өн, һәр аваз уның күңелендә кайтаваз булып кына яңгырамаган, йөрәген ашкындырган, рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Башкорт дөньяны нисек бар, шулай кабул иткән, яраткан, уралынан да камиллырак, изге урын була алуын күз алдына ла килтермәгән. Урал тауынан кыркып алынган үләндең коелган илаһи моң, табигатьтән отып алган өндәрде кабатлап үзләү һәм башкорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халык йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу да юа алмай, ел дә иләй алмай. Улар мәңгелек. Шуның менән безнең текст тамам, хәзер үҙегеҙҙе йүгертеп сығып, тағыла бер тапҡыр ҡайһы бер ҡыйын урындарын. Шулай, хөрмәтле дуҫтар, хәтерегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. Башҡортостан Юлдаш телеканалында әлеге мәлдә тура эфирҙа башҡорт теленән халыҡара диктанттың шаһитыһығыҙ. Беҙҙең менән бергә әлеге минуттарҙа булыуығыҙ өсөн һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Беҙҙе Башҡортостан Республикаһына түгел, сит төбәктәрҙә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙең дә ҡатнашыуы бик ныҡ һөйөндөрә. Улар әлеге мәлдә экран ҡаршыһында, шулай социаль селтәрҙә лә ихлас күңелдән беҙҙең менән аралашып ултыралар. Эльвира Ринат ҡыҙы, диктант тәжрибәгеҙ ҙур, был эш буйынса әлеге ниндәйерәк тәьҫораттар кисерәһегеҙ? Мин студияла ҡарап ултырҙым, кем нисек яҙа. Зариф Закирович иң һуңғы булып тамамлайны, шуңа мин һеҙгә ҡараным, шуңа һеҙгә телевизор ҡараусылар рәхмәтле тип ышанам, кем өлгөрмәгән, мин һеҙгә ҡарап ултырҙым, ҡасан өлгөрәһегеҙ. Бик тырыштым һәм ышанам инде, мин һеҙгә ярҙам иткәнемдер тип, сөнки тауыш менән дә, туҡталып китеп тә, ниндәйҙер бирҙем ярҙам тип ышанам инде. Әйткәндәй, Зариф Закирович, закондар яҙыу еңелерәкме, әллә башҡорт теленән халыҡара диктант яҙыуы? Икән сағыштырып ҡарағанда нисек? Микрофон. Микрофонда алығыҙ. Минең ҡарамаҡҡа мына диктант яҙыу ауырыраҡ булды. Былтырғы еңелерәк күп булғайны, быйылғы ауырыраҡ. Былтыр һеҙ башланғыс яҙҙығыҙ түгелме? Юҡ, башланғыс түгел. Әлеге мәлдә менә иң ҡатмарлыһы нимә булды һеҙҙең өсөн? Минең өсөн ҡайҙа өтөр була, ҡайҙа теге һыҙыҡ була.
Кайда һорау билдәһе була шулары күбрәк. Аптырап тордым. Кем һорау билдәһе куймаган хәзер уйлап утыра бит инде. Һорау билдәһе булды микән? Мине карамакка бер урында булырга тиеш бак күренде миңа. Инде билде. Һорау билдәһе. Һорау билдәһе. Шәһид, диктант тамамлану менән бик уфтанып куйдың. Аллага шөкер, бетте дигән һүзләрең генә әле сыкманы шикелле. Нык катмарлы булды шикелле. Юк, мин беренче рәхмәтлемен һәм өметләр бар икән миндә. Юк, ислахта күптән язган юк инде, рәхмәтлемен һәм бик шундай катмарлы, әмма кәрәкле үзем өчен. Йөкмәткеле. Әлбәттә. Рәхмәт. Шулай итеп, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Студия ҡунаҡтарына Рәсәй Федерация Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закирулла Байгусҡаров һәм Мостай Кәрим исемендәге Милли эштәр театры актеры Шәһит Хамматов. Һеҙгә уңышлы көн. Рәхмәт беҙҙең менән бергә булғанығыҙға. Һеҙҙе оҙатабыҙ. Хәҙер инде ошо минуттарда беҙҙең менән башҡорт телендә иркен аралашыусы диктанты төркөмөн яҙыусыларҙы Skype аша сәләмләйбеҙ. Силәбе өлкәһенән Фәнит Ҡарасурин беҙҙең менән бәйләнештә булды. Хәйерле көн, Силәбеләр, милләттәштәр, беҙ һеҙҙе ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Беҙ һеҙҙе ишетәбеҙ. Фәнит ағай, хәйерле көн. Диктант яҙыуы ауыр булдымы? Хәлдәр, кәйефтәгеҙ нисек? Аллаға шөкөр. Әйбәт кенә яздык, тырышып яздык. Башлай килеште. Ярай, өлгөрдөгөҙмө булай? Дикторҙың текстын тиҙлеге яҡшы булдымы? Әҙерәк, нығыраҡ шәп булды. Өлгөрдөм. Ярай, Силәбе өлкәһендә башҡорт теленә иғтибар нисек? Балалар беләме, өйрәнәме һәм уларға киләһе быуынға еткереүсе шәхестәр етерлекме? Ул шәкәрендә әҙерәк ухатынлык түгел. Официальный класслар юҡ. Тырышып үҙҙәренә шулай өйрәнәбеҙ. Әммә ошондай халыҡара башҡорт теленән диктантты халыҡара кимәлдә үткәреүҙең әһәмиәте моғайын ҙурҙыр. Нисегерәк баһалайһығыҙ? Ул бик кирәк эш беҙҙең областной булған, онда да катнашҡан. Шәкәрендә, үҙебеҙ Тау шәкәрендә, һәм дә әле инде. Республиканскийда катнаштым. Ҙур итеп рәхмәт, Силәбе өлкәһе булды. Фәнит Ҡарасурин шулай беҙҙең менән яҙҙы һәм башҡорт телендә иркен аралашыусылар араһында Skype аша беҙҙең менән Мәскәү ҡалаһы Ләйсән Йәткәр ҡыҙы Әхмәҙуллина ла яҙҙы. Ләйсән Йәткәровна, беҙ һеҙҙе шулай уҡ сәләмләйбеҙ ихлас күңелдән. Ассаламу ғәләйкүм. Вәләйкүм ассалам, һаумыһығыҙ. Һеҙҙең өсөн диктантта иң ҡатмарлыһы нимә булды? Иң ҡатмарлыһы минең өсөн әйтә алмайым, ысынлығын әйткәндә, Эльвира Игнатовна бик матур итеп алып барды. Шуға күрә ҡыйынлыҡтар, ниндәйҙер ҡыйынлыҡтар тыуманы минең өсөн. Ләйсән бит үҙе әсбаптар яҙаны, шуның өсөн уңа ауырлыҡтар юҡтыр ул. Улар бит үҙҙәре ата-әсәләренә эшләй Мәскәүҙә. Ләйсән Йәткәровна, бер-ике һүҙ менән әйтегеҙ әле, ниндәйерәк эштәр алып бараһығыҙ менән Эльвира Игнатовнаның һүҙҙәрен дауам итеп? Ысынлап та беҙ 2017 йылдан алып балалар өсөн дәрестәр алып барабыҙ, балалар өсөн һәм ҙурҙар өсөн дә. Башҡорт телен өйрәнәләр, рәхәтләнеп, 2 йәштән алып 10 йәшкә тиклем беҙҙең бер нисә төркөм бар. Башҡорт телен өйрәнәләр, ҡыҙыҡлы итеп өйрәнәләр, шуға күрә беҙҙең тәжрибәне уртаҡлашып, ысынлап та беҙ әсбаптарҙа яҙҙык. Шулай. Афарин, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Мәскәү ҡалаһынан Ләйсән Йәткәр ҡыҙы Әхмәҙуллина булды. Һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Артабанда беҙҙең диктанттарыбыҙҙа ихлас менән ҡатнашырһығыҙ. Шулай уҡ тап ошо бүлекте яҙғанда экранда даими рәүештә күреп бардык. Ул Башҡортостан Республикаһы Мәғарифты үҫтереү институтында ла әле диктантты яҙып ултыралар. Һеҙгә лә ҡайнар сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ. Эльвира Ринат ҡыҙы, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт диктант өсөн, килгәнегеҙ өсөн һәм артабанда беҙҙең менән бергә булғанығыҙ өсөн. Рәхмәт. Бөтәһенә лә уңыштар теләйем. Әле беҙҙең бар әле. Әле тамамламайбыҙ. Әле беҙҙең алда һынау, Төньяҡ-Көнбайыш диалектында бер ҡасан да яҙғаным юҡ. Хәҙер менә үҙемне әле яңы был тәжрибә буласаҡ, яҙып ҡарайым. Икенсе йыл был тәжрибә, хәҙер ҡарайбыҙ. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Хәҙер инде сираттағы дикторыбыҙ, әйҙәгеҙ ихлас менән сәләмләйбеҙ. Төньяҡ-Көнбайыш башҡорттары диалектында яҙыр өсөн беҙ танылған рок башҡарыусы музыкант Альберт Исмаилды сәләмләйбеҙ. Альберт, хәйерле көн. Хәйерле көн, сәләм.
Һин арып киттең шикелле, әле 2 этапта диктант яздың, кайныһы катмарлырак булды? Әллә бердә дә катмарлыктар һизелмәдеме? Әлбәттә, икенчесе катмарлырак булды. Икенчедән мин беренче тапкыр язуым. Өченчедән көчкә җитештем. Язып. 2 куйырлык түгелдер бит? Юк. Шәхсән мин үзем тикшерәм, әгәр дә каршы булмаһаң, Альберт. Миңа бераз скидка ясарсың. Тип һөйләп ултыраты, бу үзенең ничек язганын белмәгән килеш. Шулай хөрмәтле достар, әлеге кемдер диктант безне язып утыра, хәтерегезгә төшереп үтәбез. Интернет селтәрендә bashdiktant.ru сайтындагы шәхси кабинет аша һезнең эшләргә кабул ителә. Шулай bashdiktant 2021 sabaka@mail.ru электрон почтаһына эшләрегезнең скан вариантын, шулай фотоһын шу адресларга җибәрергә онытмагыз. 26 апрель төнгө сәгать 12-гә тиклем эшләргә кабул ителә. Шулай кемдер бүгенге көндә төрле сәбәпләр кан, кемдер эштә, кемдер ялмаһа субботникта шәмбе мөләрендә катнаша, язып өлгермәгәнегез икән, ошо тапшырудың видеоларын карап, шулай язып җибәрергә онытмагыз әлеге адреслар буенча. Һәм 26 апрель төнгө сәгать 12-гә тиклем без уларны кабул итәбез. Башкорт теленең Төньяк-Көнбайыш диалектында шулай язучылар безнең студиябызда әле кунактарыбыз килеп өстәлде. Без башкортлар хәрәкәте җитәкчесе Радик Бәхтиевне сәламләйбез. Радик, хәерле көн. Шулай без башкортлар хәрәкәте әгъзаһы Исмаил Фәнисә Фәнис кызыла безнең маньяда. Хәерле көн, Фәнисә. Һаумагыз. Шулай дип, Альберт, үз һезгә без бит алган игътибарды һезгә юнәлтәбез. Кыңгырау бирәсезме? Кыңгырау бирә алдынан интәдә кагыйдәләрне аңлатып үтегез, әйдәгез. Башта текстны тулайым укып чыгам. Аннары сүләмләп айрым укып чыгам. Аннары инде тикшерер өчен тагын бер тапкыр тулы текстны укып чыгабыз да тәмамлайбыз. Һәм тагыла хәтерегезгә төшереп үтәбез, хөрмәтле дуслар. Башкорт теленең Төньяк-Көнбайыш диалектында бездә Skype аша әлеге минуттарда Пермь краеда, ул да булһа Нуруфина Назиф кызы Кузаеваны ихлас күңелдән сәламләйбез. Шулай ук ошо диалектта безнең офлайн майдансыкта Үфи күп профильле һөнәри колледжында бер төркем безнең милләттәшләребез Төньяк-Көнбайыш диалектында язарга әзерләнәләр. Уларны даими рәвештә экранда күрә барырсыз. Шулай итеп, Альберт Әдип улы, үз һезгә башлайык. Хөрмәтле көн, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Текстның исеме Хикмәтле чишмә. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Туган авылым иске күрдемдә, Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда, ул шәйхләрне күрә, нурлар чылганышында кала. Еллар үтсә дә, бу чишмәдән халык üzülмәй. Аның даны киң билдәле. Чишмәне 7 күзле дип атайлар. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. 4-нче чишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң, 5-нче күздән ич. Кайгы хәсрәт урап уссын дисәң, 6-нчы күздән ич. Шатлыкта, сөюдә яшәйм дисәң, 7-нче күздән ич. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Аның тирәсе кыймалап алынган,
Һәр вакыт анда таза, ямле. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Ә хәзер яза башлайбыз. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше. Ничек? Диктанттың исемен. Текстның исеме Хикмәтле чишмә. Беренче сүләм. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Туган ягын сагынып искә ала. Тикшерәйек. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Киләсе сүләм. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Язабыз. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Тикшерәйек. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Киләсе сүләм яңа юлдан. Туган авылым иске күрдемдә хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Язабыз. Туган авылым иске күрдемдә хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала.
бик борынгылардан санала. Тикшерәйек. Туган авылым Иске Күрдемдә Хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Киләсе сүләм. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Язабыз. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Сихри көче белән арбай. Тикшерәйек. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Яңа сүләм. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкрый ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Язабыз. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкрый ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Тикшерәбез. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкрый ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Киләсе сүләм. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Язабыз. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Тикшерәбез. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Киләсе сүләм Кызыл юлдан. Еллар үтсә дә, бу чишмәдән халык өзелмәй. Язабыз. Еллар үтсә дә,
Бу шишмәдән халык өзелмәй. Бу шишмәдән халык өзелмәй. Тикшерәбез. Еллар үтсә дә, бу шишмәдән халык өзелмәй. Яңа сөйләм. Аның даны киң билдәле. Язабыз. Аның даны киң билдәле. Тикшерәбез. Аның даны киң билдәле. Яңа сөйләм. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Язабыз. Шишмәне 7 күзле. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Тикшерәйек. Шишмәне 7 күзле дип атайлар. Хәзер яңа абзац башлана. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт шишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Язабыз. Шундый легенда саклана. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, кыю буласың килсә, Хәзрәт шишмәсендәге беренче күздән ич. Беренче күздән ич. Матур буласың килсә, матур буласың килсә, икенче күздән. Икенче күздән. Акыллы буласың килсә, акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Өченче күздән су ич. Тикшерәйек. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, Хәзрәт шишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Киләсе сөйләм. 4-нче шишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң,
Бишенче күздән иш, кайгы хәсрәт урап узсын дисәң, алтынчы күздән иш, шатлыкта, сөюдә яшәем дисәң, еденче күздән иш. Язабыз. Дүртенче шишмәдән, бәхет татып кара. Бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң, аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң, бишенче күздән иш. Бишенче күздән иш. Кайгы хәсрәт урап узсын дисәң, кайгы хәсрәт урап узсын дисәң, алтынчы күздән иш. Алтынчы күздән иш. Шатлыкта, сөюдә яшәем дисәң, шатлыкта, сөюдә яшәем дисәң, еденче күздән иш. Еденче күздән иш. Тикшереп алайык. Дүртенче шишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисәң, бишенче күздән иш. Кайгы хәсрәт урап узсын дисәң, алтынчы күздән иш. Шатлыкта, сөюдә яшәем дисәң, еденче күздән иш. Киләсе сөйләм яңа юлдан. Хәзрәт шишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Язабыз. Хәзрәт шишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Изге урын итеп саклай. Тикшерәйек. Хәзрәт шишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Яңа сөйләм. Аның тирәсе куймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Язабыз. Аның тирәсе куймалап алынган, аның тирәсе куймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямьле. Һәр вакыт анда таза, ямьле. Тикшерәйек.
Аның тирәсе кыймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямле. Һәм соңгы сүләм. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Язабыз. Һәр кемне тарта. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Текстны язып беттек. Баштан тикшереп чыгайык. Хикмәтле чишмә. Авылда туып үсеп, читтә яшәгән кеше һәр вакыт туган ягын сагынып искә ала. Айлар, еллар үтсә дә, тәү аяк баскан хәтфә үләннәр, шылтырап аккан чишмәләр, мәгърур таулар һәр чак аның күңеленә якын. Туган авылым иске күрдемдә, хәзрәт чишмәсе бик борынгылардан санала. Ул үзенең сихри көче белән арбай. Бу чишмәгә күренекле мәгърифәтче, шагыйрь һәм язучы Гали Шөкри ниндәйдер тылсымлы көч белән килеп юлыга. Изге теләкләр теләп, дугалар кылып утырганда ул шәйхләрне күрә. Нурлар чолганышында кала. Еллар үтсә дә, бу чишмәдән халык өзелмәй. Аның даны киң билдәле. Чишмәне 7 күзле дип атайлар. Шундый легенда саклана. Кыю буласың килсә, хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су ич. Матур буласың килсә, икенче күздән. Акыллы буласың килсә, өченче күздән су ич. Дүртенче чишмәдән бәхет татып кара. Аяк кулларың сызлаусыз булсын дисән, 5нче күздән ич. Кайгы хәсрәт урап уссын дисәң, 6нчы күздән ич. Шатлыкта, сөюдә яшәйм дисәң, 7нче күздән ич. Хәзрәт чишмәсен авыл халкы изге урын итеп саклай. Аның тирәсе кыймалап алынган, һәр вакыт анда таза, ямле. Һәр кемне тарта хәзрәт чишмәсе. Тәмам. Шулай хөрмәтле достар, әлеге мәлдә БСТ телеканалында туры эфирдә башкорт теленнән халыкара диктант карайһыгыз, бергәләп язаһыгыз һәм безнең менән ошо минутларда бергә үткәргән сезгә зур итеп рәхмәт әлбәттә. Әлеге мәлдә без Альберт Исмаил танылган рок-музыкант безгә башкорт теленең төньяк-көнбайышы диалектында шы тексты укыны. Альберт, әле уйлап утырам да, берәй университетта мазар диктор булып эшләмәйегезме ул? Мин институтта 1 ел эшләдем. Күренеп тора, кешенең тәҗрибәһе зур, аудитория менән эшләй белә дип һанайбыз. Рәхмәт. Үзең өчен әле менә халыкка мыш тексты тулы кимәлдә yetkерә алдыңмы? Миннән сорайсың. Әлбәттә. Хәлдән килгәнчә yetkерергә тырыштым инде. Шулай да, хөрмәтле достар, хәтерегезгә төшерәбез, безнең студиябызда шулай диктант язучылар, ул без башкортлар хәрәкәте итәкчесе Радик Бәхтиев, бездә һәм дә без башкортлар хәрәкәте агзаһы Фәнис кызы Исмаилда катнаша. Радик, һүзне һезгә бирәйек әле. Һезгә мөгаем иң ошо безнең йылган халык арасында еңел булгандыр. Альберт әдип улы тулы кимәлдә һезгә yetkерә алды мәгълүматты. Yetkерде, но кайбер моментта теге уйланыбрак китәсең инде, дөресрәк ничек ясаласың әле дип. Чөнки без бит инде төньяк-көнбайыш диалектын мәктәпләрдә укымадык.
Шуңа теге шәбрәк киткән сымак булып калды. Булай аңлашылды әйбәт. Нефтекамча язган бит ул. Нефтекамча язган. Мин туймазыйча укыдым, ул нефтекамча язды шулай. Абна Пермь крайы нисегәрәк язган икән. Skype менән бәйләнешкә сыгылса Пермь краен сәламләйбез. Руфина Назиф кызы Кузаева шулай ук башкорт телен төньяк көнбайыш диалектында диктант язуда катнашты. Хәерле сәгатьтә. Һаумыһыз Руфина ханым. Пермь крайы телевизорның тавышын кәметегез, шул сакта без хәзер сифатлы иштәсәк без. Без хәзер иштәбез, телевизор тавышын ябыгыз һәм һөйләгез, авыр булдымы ошо диалектта язуы? Безнең звук сото яша. Без хәзер күптән иштәбез. Әлеге мәлдә менә рус әйткәндә задержка менән бара, тавышы тоткарланып бара. Шугала һөйләгез, авыр булдымы һәм нимәгә катмарлы булды шу диктант язуда? Диктант дөресен әйткәндә безнең өчен бик авыр булмады. Дөресен әйткәндә инде безнең Пермь крае сүзләре азрак эшләтелде, күп сүзләре безнең якларда кулланылмады. Хәзер инде сүзне шулай ук безнең башкорт центрының главный специалистына бирәсе килә Рависабый Тарамисовичка, ул да үтәнде. Милләттәшләр, бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә Пермь крае башкортлары исеменнән менә шундый чара үткәрүгә. Әлбәттә, менә шунысы менән иттек инде бераз гына атлаулырак булган кебек булды. Әле үткән елда язганда җиңелрәк кебек. Шулай да бик охшады һәм барыбыз да бер теләктә калдык әле хәзер. Диктант беткәч тә ул чишмәгә барасы килде безнең. Гашык булдык диктант язганчы. Ул чишмәгә барчагызга кабаттан бик зур рәхмәт җиткезәсебез килә, хөрмәтле милләттәшләр. Рәхмәт, безнең бергә булганыбыз өчен. Шулай дип Пермь краеннан да милләттәшләребезне, кунакларыбызны ихлас күңелдән сәламләйбез. Башкортстан ул кунаксыл халык, без инде күрдем Шишмәндә лә һезне ихлас күңелдән кабул итәргәдер. Әле менә һезнең аудиториягызда кемдер йыелгандар алар? Безнең аудиториядә менә бүген монда Бардада яшәүчеләрнең күпчелеге инде һәм шуны өстәп әйтәсем килә инде. Бүген менә безнең шушындый аудиториялар Пермь краенда барысы безнең исәпләүенчә инде 15ләп булырга тиеш. Һәрбер мәктәптә, шулай ук мәдәнияттә, клубта шушындый безнең аудиториялар бүген эшләячәкләр. Анысын инде без ахырда хәзер отчет алганда күрербез. Һәрбер мәктәпләр, клублар бүген актив эш алып баралар бу юнәлештә. Әйткәндәй, Пермь крайы һәм башка сит төбәктәр менән безнең Башкортстан Республикаһынан шулай бәйләнеш бер вакытта өзелгәне юк. Мисал өчен шул ук Бөтен башкортлар курултайы даими рәвештә һезгә делегациялар барып тора, шундай саралар, очрашулар үткәрәбез, китаптар менән тәэмин итү бара. Башкортстандан тагыла Пермь крайы башкортларына ниндирәк ярдәм кирәк ине? Менә шуны әле гамәлдә безнең менә студиябызда кунакта шулай Илбер Ринат кызы Айткулова ултыра. Үзегезнең теләкләрегезне җиткерә аласыз. Бик зур рәхмәт. Без әлбәттә һәр вакытта да сезнең ярдәмегезне тоеп яшибез. Менә безнең горурлык хисе, дип әйтсәм, дөрес буладыр инде, көннән-көн артып бара сезнең ярдәмегез белән. Алга таба менә әле без күптән түгел генә укуларда да булып кайттык. Безгә шундый сүзлек бар дип әйттеләр. Именно 5000 сүздән торган башкорт сүзләре генә булган. Без шуны инде үзебезнеке гайнәләрнеке, гайнә башкортларныкы теле белән бергә
ясарбыз алга таба әнә шушындай диктантлар язганда безнең шушы северо-западный диалектны тагын да көчләндерер итеп әйтәсе килә. Шушыны берлектә нәрсәдер язса. Бүген дә карадык аны без сөйләшәбез монда, без башкортча әйтәбез монда, диктантта татар кебек ишетелә, әбез наварып башкортча сөйләшәбез икән. Шушындай моментларны тагын да матурлау өчен безгә шушы уртак эшебездә яхшырак булыр иде. Менә шундый гына ярдәм күрсәк, әйбәт булыр. Алга табан Рахмат, Эльвира Ринатовна, әйткәндәй, Ҡоролтай тарафынан ул Төньяк-Көнбаш башҡорттарына айырым иғтибар бит инде. Айырым иғтибар тип әйтмәҫ инем, бөтәбеҙгә лә беҙ иғтибарҙы бүләбеҙ, беҙҙе бит икенсе беҙҙең региондарда ҡарай, һәм Пермь крайында махсус әйтер инем, беҙҙең унда бик әүҙем эшләп килә рәйесе беҙҙең Пермь крайының Ҡоролтайҙың, һәм Расил Тимерғазиевич йыл һайын беҙҙең гранттарҙа ҡатнаша, беҙҙең башлыҡтың гранттарына әүерелеп, улар китаптарҙа сығарҙы, һәм Туҡтамышҡа беҙ һәйкәл дә астыҡ, һәм беҙҙең пландарҙа беҙҙең күренекле шәхескә Исмаил Тасимовҡа асырға Пермь крайында әле беҙ уға таҡта таш астыҡ, әлбиттә бюст йәки һәйкәл кәрәк буласаҡ, һәм телгә килгәндә әле беҙҙең Мәғариф министрлығы ярҙамында унда Йәкшәмбе мәктәбе асылды Юлпачиха ауылында, һәм әлбиттә унда әсбаптар да бар. Электрон яҡтан беҙ Бөтәтня баштар ҡоролтайы грант өҫтөндә эшләйбеҙ. Ул гранттың исеме Башҡортостанның мәҙәни һәм мәғариф көндәре ошо өлкәләрҙә, һәм ошо грант эсендә беҙ уларға электрон тақталар һәм электрон дәреслектәр алып еткердек, һәм әлбиттә беҙ һәр саҡ бәйләнештә ярҙам итеп торабыҙ һәм ғорурланабыҙ. Беҙҙең ошондай милләттәштәр ситтә йәшәһәләр дә телебеҙҙе онотмай һөйләшәләр. Әлбиттә уларҙың Төньяҡ-Көнбайыш диалектын ошондай диктанттар үткәреү ул хыял ине, күптән хыял ине. Мына икенсе йыл инде ошо хыял тормошҡа аша, һәм бөтә беҙҙең Төньяҡ-Көнбайыш телендә һөйләшкән милләттәштәргә ҙур сәлам еткерермен. Баймаҡ егете Илшат Абдуллин өсөн башҡорт теленең Төньяҡ-Көнбайыш диалектында яҙыуы ни тиклем ҡатмарлы булды? Әлбиттә ҡыйын булды. Мин бындай телдә мына ҡыҙыҡ хут шишмә или чишмә тием ул мин. Чыман яҙырған. Унан аҙаҡ беләбеҙ инде. Уны аҙаҡтан беләбеҙ инде. Ә шулай да беҙгә борсолоп төн йоҡоларын йоҡламай ятмаҫ өсөн, Альберт, әйтеп әйтеп үтегеҙ. Чишмә тип яҙыу дөрөҫмө әллә шишмәме? Наил Хәрбитәүҙә төҙәтәбеҙме? Фарсы телендә че белән языла, безгә дә шулай итеп безгә күсте че белән. Че значит? Бөтәһе төҙәтә кем ял. Шулай беҙҙә менә ҡунаҡта Фәнисә Фәнис ҡыҙы Исмаил, шулай үҙ фекерҙә ортаҡлашып үтһәгеҙ ине. Без башҡорттар хәрәкәте ағзаһы булараҡ та нисегәрәк булды был диктант һеҙҙең өсөн? Ауырлығы бер генә. Без барыбыз да хәзер ҡулға ҡәләм алған юҡ. Барыбыз да печат итеп өйрәнгәнбез. Яза башлағас, әзерәк ҡуллар ҡалтырай башлады. Былай сөйләп өйрәнгән тел булғас, ауыр булмады язырға. Шулай, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, әлеге минуттарда Башҡортостан Юлдаш телеканалында тура эфирҙа һеҙ башҡорт теленән халыҡара диктант яҙыуҙа ҡатнашаһығыҙ. Был йола буйынса икенсе рәттән онлайн форматта үткәрәбеҙ һәм ул 3 этаптан үтә. Беренсеһе ул башҡорт телен өйрәнеү кимәлендә һәм икенсе төркөмдә башҡорт телендә иркен аралашыусылар һәм өсөнсө төркөм диктант яҙыусылар ул башҡорт теленең Төньяҡ-Көнбайыш диалектында яҙҙык. Үҙегеҙҙең эштәрегеҙҙе интернет селтәрендә bashdiktant.ru адресы буйынса, шулай bashdiktant 2021 @mail.ru электрон адресына ебәргә почтага ебәргә онотмагыз. Эштәрегеҙ 26 апрель төнгө сәғат 12-гә тиклем ҡабул ителә. Әгәр дә кем төрлө сәбәптәр арҡаһында был иртәлә был көндә беҙҙең менән диктант яҙып өлгөрмәгән икән, борсолорға урын юҡ. Ошо беҙҙең тапшырыуыбыҙҙың видео яҙмаһы хәҙер социаль селтәрҙә ойоштороусыларҙың аккаунттарында нәшер ителәсәк. Һалынғас, һеҙ уны видеоһын ҡарап, яҙып һәм 26 апрель шулай төнгө сәғәт 12-гә тиклем уларҙы ебәрергә онотмағыҙ һәм әле экранда һеҙ ошо адрестарҙы күрәгеҙ, хәтерләп ҡалығыҙ, яҙып алығыҙ һәм башҡорт теленең Төньяҡ-Көнбайыш диалектында шулай беҙҙең менән офлайн майҙансыҡта ул Өфө күп профилле һөнәри колледжында ла бер төркөм милләттәштәребеҙ яҙҙы. Һеҙгә лә беҙ ҙур итеп рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ был көндә беҙҙең менән бергә булғанығыҙ өсөн. Шулай итеп диктант ошо урында тамам. Хәҙер инде беҙ тағы ла бер матур йола буйынса
бүләкләү тантанаһына күсергә вакыт итте. Бүләкләү өчен һәм гомум әйткәндә бөтә булган милләттәшләребезне, диктантта катнашучыларны сәламләү өчен һүзде. Башкорт теленең халыкара диктант оештыручыларның береһе ул Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды җитәкчесе Гөлназ Рауил кызы Йосыповага һүзде бирәбез. Гөлназ Рауиловна, рәхим итегез. Һеҙҙе сәламләйбеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар, телевизор ҡараусылар, диктант яҙыусылар. Беҙҙең ошо акцияла ҡатнашып, диктант яҙыуығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Бөгөн шулай уҡ беҙ ошо байрам уңайынан үҙебеҙҙең бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы менән берлектә алып барған конкурстың еңеүселәрен дә билдәләп үтергә теләйбеҙ. Улар, ул еңеүселәр беҙҙең интернет селтәрҙәрҙә башҡорт телен популярлаштыралар. Беҙҙең беренсе еңеүсебеҙ булып, ул беҙҙән 10 000 һумлыҡ сертификат ала. Файзуллина Альбина Амир ҡыҙы. Ул бәйләнештәр селтәрендә ҡатын-ҡыҙҙың 40 сырағы төркөмөн алып бара. Ихлас күңелдән коллегабыҙ Альбина Файзуллинаны сәләмләйбеҙ һәм ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Телебеҙҙе үҫтереүгә алып барған эштәрегеҙҙә артабанда уңыштар насип булһын. Беҙҙең икенсе еңеүсебеҙ Фәтҡуллин Байтулла Шәрифулла улы. Ул асыҡ студия проектының авторы. Юлдаш радиоһынан коллегабыҙ Байтулла Фәтҡуллинды шулай ихласынан ҡотлайбыҙ. Алып барған эштәрегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Телебеҙҙе үҫтереүгә үҙ өлөшөбөҙҙө артабанда индерәйек. 10 000 һумлыҡ сертификат. Шулай уҡ бәйләнештәр селтәрендә баш статус төркөмөн алып барыусы Аскарова Минзилә Салауат ҡыҙы. Миңзия рәхмәт. Аскарованы шулай ихлас күңелдән БСТ телеканалы студияһында сәләмләйбеҙ һәм бүләктәребеҙ ихласынан тапшырабыҙ. Ҡалғандарҙы ҡотлар өсөн бөтә донъя башҡорттар ҡоролтайы президиумы Айткулова Эльмира Ринат ҡыҙына һүҙҙе бирәбеҙ. Хөрмәтле коллегалар, һеҙҙе иң беренсе ҡотлайым. Бөгөн бит инде беҙҙең маҡсат башҡорт теле яҙып ҡына түгел, һөйләшеп кенә түгел, интернет селтәрендә медиа контент булырға тейеш беҙҙең. Ул медиа контент күберәк булырға тейеш. Сөнки беҙҙең бөгөн үҫмерҙәр, балалар, улар бөтәһе лә интернетта тип әйтәйек, һәм уларға бөгөн ҡыҙыҡлы контент тыуҙырыу һәм ғөмүмән беҙҙең телде интернет селтәрендә лә үҫтерер өсөн беҙ ошо конкурс иғлан иттек беҙҙең фонд менән берлектә. Һәм Дәүләт Бирдина Эльвира Хөрмәт ҡыҙына матур тел проекты өсөн тапшырырны ошо сертификатты бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтайы исеменә. Ысын күңелдән һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Эльвира Дәүләт Бирдинаны ихласынан тәбрикләйбеҙ. Бөтә алған республика күрергә һәм белергә тейеш беҙҙең геройҙарыбыҙҙы. Һәм бик шатмын Фәймә Мидхәт ҡыҙы Мәзитова, ул минең электән коллегам. Фәймә Мидхәт ҡыҙы һеҙгә башҡортса шулай була тигән проекты өсөн беҙ ошо сертификатты тапшырабыҙ, уңыштар теләйбеҙ, артабанда бергә эшләргә, матур итеп беҙҙең телде үҫтерергә. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт Фәймә Мәжитовна. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, шулай итеп, уҙған йылда әйткәндә башҡорт теленән халыҡара диктант яҙыуҙа 305 000-дан ашу беҙҙең милләттәшебеҙ ҡатнашты. Был рәсми теркәлгән мәғлүмәттәр буйынса. Шулай уҡ быйылғы мәлдә ошо минутҡаса беҙҙең 100 000-дан ашу рәсми теркәлгән шәхес бар ине. Хәҙер инде диктант яҙғандан һуң беҙ беләсәкбеҙ, был һандар тағы ла артасаҡ. Кемлә бәлки 500 000 дә үтербеҙ, бәлки 800 000 дә үтербеҙ, барыһын да күҙ күрер. 26 апрель киске сәғәт, төнгө сәғәт 12-гә тәм эштәрегеҙҙә bashdiktant.ru электрон адресында, шулай уҡ bashdiktant2020@mail.ru электрон почтаһына ебәрергә онотмағыҙ. Бөтә булған диктантта ҡатнашыусыларға, дикторҙарға рәхмәт, ойоштороусыларға рәхмәт һәм әлбәттә бүләк алыусыларға ла ҙур итеп рәхмәт. Артабанда бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, башҡорт телен үҫтереүгә үҙ өлөшөбөҙҙө индерәйек. Телебеҙ йәшәһен, йәшнәһен һәм сәскә атһын. Мин инде Наил Юнусов, бөтә булған ижади төркөм исеменән һеҙгә йәнә берҙе ҡайнар сәләмдәремде еткереп һау булашам. Башҡорт теленән халыҡара диктанттарҙа йәнә осрашырға, күрешергә насип итһен. Хушығыҙ.